Kaminda nos ta studia e les, e les aki, su part kuater awe, kaminda nos ta papia di e Sabat mas kompleto. Nos ta bin ta studia. Anto promé ku mi bai di esei, mi rumannan djis un enkurashamentu, segun ku mi ta kore bai bini, mi ta pensa riba esaki. Anto mi ta bisa, ora nos wak den Beibel, i tambe Spiritu di Profesia, foral Beibel eigenlijk, bo ta mira ku tantu Testament Bieu i Nobo ta hòmbernan i muhénan balente Dios por a usa pa por a hiba e obra den advanse. Si bo wak por ehèmpel Ester, right? Ki Ester mester a hasi, rumannan? E akto di Ester tabata un akto kobarde òf kon rumannan ta mira e parti di Ester? Un hende muhé den e paso, mayoria di mayoria aki riba ta hende muhé. Right? Mi ta por konta kuantu di nos ta hende hòmber aki riba. Ok, Ester. Kua tabata e akto balentia di Ester? Mi ruman. Ke mester a hasi? Òf ke el a bisa ta bai hasi i el a hasi? Rumannan ta ei? Manda ketu. Di nos ta ei sí. Ok, papia ku mi. Esther, kiko el a hasi ku tabata un akto di balentia? Oh, Steven, Dios bendiciona bo. Amen. Steven, ke men ora ku e tabata den palacio kaba? No, el a den, e ta den kaba, ok, great. Pero e akto ku e ta tin ku manera, ok, mi ta bai. Ah, aunke, ke el a bisa? Aunke por a pèrdè su bida, tòg? Aunke por a pèrdè su bida, e di mi ta bai, tòg. Mi muri numa, pero mi ta bai e. Ke mester un akto di balentia, eh, komo hende muhé, el a tuma pa por a skapa e pueblo. I nos ta mira tambe aktonan di balentia den hopi dje hende hòmbernan ku Dios a usa den pasado, den e tempu dje reformadónan, tur tabata aktonan di balentia, konfiansa, dependensia riba Dios. Ke men di no ta tin espasio pa kobardia den niun sistema si e obra mester a avansá. John Huss, den su tempu, akto di balentia, para dilanti di rei, para dilanti di e magistradonan, di e tribunal, para dilanti dje papado i bisa ku e no ta hala atras, maske esaki lo kousa su bida, anto el a para riba esei. El a konfia, el a claim e promesanan di Dios pa ku su bida i tambe aunke tin ku muri e ta bai numa pasobra e ta si'e pa Hesus. Ta tin un otro ta bisa, aunke e tin ku muri tantu be di nobo lo e a siele pa Cristo Hesus. Nos a mira e acto di balentia, mi rumannan. Unda mi ke yega ku esaki? Wak, souiso, mi rumannan, e parti aki, mi ke enkurashá rumannan pa loke ta trata e home church enanan na Seri Lora, pa nos por sostené enanan. E obra souiso tin mester di sosten di kada un di boso ku ta biba ayanan lokalmente na Kòrsou, e mester dje sosten. Anto rumannan ta bai mira ku segun dianan ta bai, ta bai tin kosnan fofelu na kaminda, pero para duru. Right? Anto, bo sa ki mi ta pensa, ruman Sotis, bo dei? Dis den kòrtiku, promé ku mi drenta den e tema, mi wak si bo ta on i bandanan. Sigur, sigur, nos Hey. ei, mi ruman Steven, Ok. nos ei. Ja. Ok, awor, dikon mi ta puntra bo si bo t'ei? Pasobra mi ta puntra mi mes, esa pregunta ta drenta, mi ta bisa, bon, ta hermano so a haña un karta òf tur miembro ku ta bishita einan a haña e karta ei? Tin un rason. Lo Hermano ke so hañ'é. Sí, loke nos por bisa te esne leu ku nos sa. Sí. Ta nos haña e karta, pero. Un ruman a bisa mi si ku el a haña yamada di pastor pa Ok. pastor por bishit'é. Asina Ok. e kos Pero ta. ya, pero te asina leu e e ta e úniko ku haña karta tabo ku bo nòmber i bo fam. Ku Sí, ta, mi, sí, ku mi sí. nòmber, mi, mi fam anto ku mi nòmber i mei mei. Ya, es tur, henter e detayes. Ok, ok. No, bo sa ki ta e kos, dikon mi ta hasi pregunta pa e parti di enkurashamentu, Pasobra souiso e target ta abo. Right? E target ta abo. Anto souiso mi ta contento tambe cu Sherwin cu ta sostene bo tur tur. Y e rumannan tambe cu t'ey tur sabat ta tur ta yuda sostene e obra aki. Ta un obra hopi bunita, hopi importante, pero souiso mester tin un target. Right? Anto ora bo dal e target ei, bo por debilitá e obra kompleto. Ok? Anto p'esei mes e target den e kaso aki ta abo. Bo komprendé? Dus, e, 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 anto einan bo ta mira Esther tambe tabata esun ku mester a e, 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 laat mi bisa, e focus tabata riba dje, so ta e por a bai dilanti dje rei. Right? Pero e ta tuma balentia pa e por a para, anto su balentia a buta uiteindelijk ku e hudiunan a skapa. Dus asina ta mi rumannan, tene duru, sostené e obra aki tot en met, no matter what bini, pasobra laat mi bisa rumannan esaki, promé ku mi drenta di e tema, sa el a djis e kurashamentu, wak, Lo bo no kere. Pero awoki ora bo para pa Cristo, no matter what bini, mayan Dios ke, tin di rumannan por ta no ta eens ku algun di boso of henter e sistema, henter e grupo awoki, nan no ta eens, pero e hendenan ei mes dor di bo balentia, mayan Dios ke nan mes ta bin gradisi bo. Mayan Dios ke nan mes ta bin forma parti di e mesun grupo ku nan a bisa ku ta di diabel. Nan mes ta bin Amen. forma parti. Amen. Right? Amen. Pero bo no ta Berdad. mira e direct, bo no ta mira e No. direct, pero bo lo bai mira su frutanan despues sí. Tuma tempu. Juist, Pero pero bo tin, Steven, Amen. pero bo tin un para woki. Bo mi ta por mira e bisa fruta bo despues. algo? Sí, Amen. Mag bisa bo algo, Steve? sí. Wak mi ruman. Um, e, e, e target por ta awor aki na Kòrsou ta ami, pero si mi no sa ku ruman ripará, e rumannan Sí. ku ta riba Zoom awor aki, pero tin un bataya ta bai rònt mundu, Sí, esei ta kita bo focus for di riba bo mes, anto sigur. bo ta pone bo konfiansa den Dios i bo ta hasi orashon pa bo rumannan. Dikon mi ta Sí. bisa ruman asina aki? Manera ayera, Bon, ami sa ta hopi druk ku pida pida kosnan pa hasi na kas i pafó. Um, pero ayer mi a disidí di drenta den e estudio ku ruman tin di Gran Conflicto de los Siglos. Sí. Anto mi di, wow, pero ora ku Steven tabata profilá òf duna mensahe meimei di e rumannan di Iglesia Refugio, etcetera, ta masha hopi hende ta bin Skucha tema, bin skucha mensahe. Anto ami a kere ku ta ora ku ruman ta seka mi so akinan huntu ku nos otro rumannan, anto lo tin basta hende ku no ta join mas pa ekis motibu. Sí. Pero ayer mi a ripará tòg ku e fluho di hende tabata hopi tiki na kuminsamentu. Oké, danki Dios, nan a, algun hendenan mas a join despues. Pero mi ta ripará si ku e atake ta bini di tur banda i abo tambe. Pasobra e Sí, sigur, rumannan sigur. ku a bini tabata join pa skucha bo, for di e momento ku bo a bai Self Support Ministry, nan a stòp. Sí, Pues sí, hopi a bai. ami tambe ke kurashá bo, ruman Steven, Sí, gewoon pa sigui padilanti. sí. Pasobra bo no ta bo so, tin 7000 mas ku no a dobla pia pa bal. Dus Yeah. nos no ta wak kantidat, No. nos ta wak ku Dios su presensia ta ku nos i e rumannan fiel tambe lo Sí. sigui nos. No nos, mientras nos Cristo. bista ta fihá na Cristo, nan lo sigui pa nan tambe tuma e ehèmpel i fiha na Hesus. Sí, claro, claro. Sigur, sigur, mi ruman. Ya, tur kaminda tin un target, no? Tur kaminda, tur pais. Ma ya, laat nos bisa Kòrsou ta chikí, eh? Pero si bo kue Merka, bo kue, ya, Hulanda aki. Dus bo kue vários paisnan grandi, bo tin mas target. Right? Ku nan tin ku desmantelá pa plama e kos. Pero e punto di tur e kos ta, mi rumannan, keda firme. Right? Esei ta tur e kos. Ora bo keda firme, right? No ta terko, no ta, no ta, no ta, kon nan ta usa e palabra otro bes, rebeldia. Solang bo ta den e palabra di Dios, ku ta kana segun e Beibel i spiritu di profesia, bo ta hasi loke Beibel i spiritu di profesia ta bisa, bo ta den e kaminda korekto. Right? Dus no desviá for di esei sí, pero para sí riba e bèrdat. Si Kristu a bisa E ku bèrdat. e, Amen. juist, si Kristu a duna e green light pa un self-support òf un home church etc. E ta di Dios, anto yori e no ta un kos me pa diskutí, souiso bo ta bo ta instruí e hende ku no sa djesei, pero si abo sa ku e Beibel ta back e kos ei op, anto yori ste go strong. Bai padilanti pasobra ta esei ora e Beibel ta para p'e. Ok, Dios esei ta djis enkurashamentu, mi rumannan, pa nos por si sostené, sigui padilanti pasobra e obra tin mester di kada un di boso su sosten. Right? Si un hende bisa awor ta e no ta join pasobra ta koe diabel, no worry, keda stima e ruman, keda hasi orashon p'e, dor ku abo ta para firme un aña riba un dia lo e join. Pasobra e Spiritu di Dios lo bai mustr'é ku hepa, no, e kos ta di Dios. Anto e ta bai join. Right? Pero abo tin un keda fiel. Si abo kai, bo ta pone tambe kai. Alright, laga nos resa pa nos drenta den e tema. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, pa E atardi i mainta aki, Señor, ku nos por sigui studia Bo Palabra. Danki, Señor, pa e enkurashamentu, pasobra Bo Palabra ta bisa esei. I, Señor, den tur tempu Bo tin Bo sirbidónan aki aya ku ta hasi Bo boluntat, no ku nos ta kla kaba, ku nos a alkansá kaba, pero nos ta riba e kaminda, nos ta den e proseso di santifikashon, birando kada dia mas, òf ke bira mas kada dia mas, mas manera Kristu Hesus. Esei ta nos deseo pa ku nos mes, pa ku otro rumannan, pa nos por krese huntu, yega na e imágen i e statura di Kristu Hesus. Danki Dios pa bo kurashamentu den bo palabra. Nos ta pidi abo ku nos ta bai den les, kompañá nos atraves di bo Spiritu Santu, pordoná nos kualke falta ku nos por a kometé, piká ku kometé kontra bo, Dios, limpia nos, laba nos den e sanger di Kristu Hesus nos ta pidi. Amen i amen. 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 Alright, nos ta bai kontinuá mi rumannan stimá. Amen. E part 5, la bula bai na slide kaminda m'a keda. Uh, ok, slide 20. Mi wak esun promé. Uh, ok, la wak. Ok, la mi kue toch e sita. Anto djina nos ta pick up sigui. Ok, nos ta studiando mi ruman atrobe un bia mas e, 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 e les aki di e sosiego, e sabat mas kompleto, pasobra dikon mientras ya mi no sa si den e grupo aki mi a yega pasa e videonan ei, pero kon tal nos ta un kaminda kaminda e sabat ta wòrdu presentá tur pero tur kaminda den lugánan legislativo kaminda nan ta pasa leinan, nan ta bezig ku tur esakinan pasobra nan ke hasi djadumingu e dia prinsipal di adorashon na Estados Unidos. Anto, fora e tuma lugá na Estados Unidos ta nifiká ku pronto tur otro lugá ta bai implementá esaki. Ke men di stay tuned pasobra un be nos ta drenta den etapa òf e era aki ku nan ta yama e era òf ya nos ta drent'é kaba bo bisa parsialmente e era di oro aki, e golden age, laga mi wak si mi tin djis e pida video chikitu, laga mi wak ta unda ma bo tele, anto rumannan mes por mira ta tur kaminda e kos aki ta bai rond, eh, wak ku ta esaki, laga mi wak, mi ta djis wak segun mi no ta esaki, djis wak ku ta e video aki, no. No ta esaki, ora mi djis ponele rumannan ta bai mir'é pa rumannan mes. Uh, laga mi wak. Segun mi ta sa, ke laga nos wak un rato. Constitution or Declaration of Independence. It doesn't exist. Don't tell me about no separation of church and state. State is the body, church is the heart. You take the heart out of the body, the body dies. We should be instilling God in the classroom, instilling God in the workplace, and in all aspects of society. We are supposed to have the government bowing the knee to the church, not the church bowing the knee to the government. According to Deuteronomy 6, in the context of traditional family in the home, we are to diligently instruct our children to love God and to obey his commandments. In God's word in Exodus 20:18, it says remember the Sabbath and keep it holy. Uh, probably we should be debating a bill requiring every American to attend a church of their choice on Sunday to see if we can get back to having a moral rebirth. Nos ta biba den tempu interesante, no rumannan? Dus gewoon esaki ta wòrdu kombersá den parlamento, den kaminda ta tuma desishon pa saka leinan. Nan so a kumpida mas. Yeah, we'll make that law. Sabbath blue laws. Blue laws. A blue law. Blue laws. Blue laws. Blue laws. Sabbath laws on Sunday. But maybe the Sabbath laws. Blue laws. Blue laws. Blue laws. Sunday closing laws. Blue laws. Blue laws meant everything was closed. The blue laws. Blue laws. Blue laws. The blue laws. Maybe Sunday Sabbath laws. Or blue laws. Blue laws. Or Sabbath laws. Sabbath laws. Sabbath laws. I remember the blue laws. Stories about the blue laws when these laws are known as blue laws. Blue laws. Blue laws. Remember the blue laws. They have the blue laws. They were called blue laws. Sunday blue laws. Everything has to stay closed on a Sunday. Germany still has blue laws. So blue laws were Sunday, everything shut down. Blue laws in America. The idea of blue laws still makes a lot of sense. We had blue laws. Remember the blue laws? Any of you remember reading about that at least? Almost every state had what was called the blue laws. Is everything's closed on Sundays. They still have blue laws on Sundays, so everything's closed. The only way to start the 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 the, the, the return to, to moral order in this country is by force. It's the only way. It's We really need to be really ruthless when it comes to the exercise of power. Bueno, nos a mir'é mi rumannan pa e video. Abo mira ku esei ta lokual ku ta pasando rònt òf mihó bisa na Estados Unidos. Ke men nos ta bibando mi ruman stima den tempu interesante pa loke ta trata kumplimentu di profesia bíbliko, kumplimentu di Revelashon kapítulo diestres. Anto p'esei Revelashon dieskuater versíkulo seis pa 12 ta mustra nos e mensahe di e tres angelnan, spesífikamente e promé ku ta hasi e yamada promé lugá na su pueblo, segun Isaías 58, versíkulo unu, kaminda ta bisa, Halsa bo bos manera trompèt i mustra e kas di Jakòb su pikánan. Dus Dios ta hasiendo un yamada tanten ku nos ta mira E blue lawsnan, Sunday lawsnan a yená na Estados Unidos. Nan ta papia di dje tur kaminda. Dios ta mustrando nos ku hey mester adorá E komo Kreador. Right? Anto dor di esei, Revelashon diesocho por kumpli, versíkulo kuater, ora ku nos por yama hende for di Babilonia. Pero komo pueblo di Dios, na promé lugá, Nos mester yega na e esensia berdadero di e Sabat promé. Pasobra atrobe, e Sabat no ta djis un dia, e no ta djis e di shete, e no ta djis djasabra. E ta un dia di sosiego, un dia ku Dios a bendishoná, santifiká i sosegá riba dje di akuerdo ku Génesis kapítulo dos i e vèrs diestres. Oke, kiko e sita ta bisa? Un ruman por les'é pa mi? Kiko e sita ta bisa nos? Ken por les'é? Segun ku nos ta bai wak. Tin ruman ku ke les'é? Loud. Ken por les'é? Oke, so mira nu hende i ora mi ta les'é numa. E ta bisa, Na kuminsamentu di e tempu di tròbel, nos tabata yená ku e Spiritu Santu. Segun ku nos ta bai i proklamá e Sabat mas kompletamente. Awor, ruman ta kòrda, rumannan a yega i tende òf algun di boso a yega i lesa loke a pasa den e aña diesocho ochenta i ocho. Dikon e diesocho ochenta i ocho, foral pa atventistanan konservativo, dikon e fecha ei ta importante? Di historia den e pueblo di Dios, den e pueblo atventista, ora nos papia di diesocho ochenta i ocho, dos kos ta bini na nos mente. Kiko nan ta? Kiko a tuma lugá den e temporada ei? A I kua mensahe tabata bai dilanti den e tempu ei? Tin ruman por splika mi? Sí. Sí, Mi ok. aportá ku Ya. e parti kaminda den e tempu ei tambe tabata tin un Sunday law ku Ya. mester a wòrdu introdusí na Merka. Anto Spirit Profesia ta bisa te asta ku si e pueblo di Dios a para firme aseptando e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, Hesus lo a bin. Pero e pueblo no a prepará ni a aseptá e mensahe ei, meskos ku awe tampoko nan no ta aseptando e mensahe den su totalidat, segun e konsepto di Beibel i e spiritu di profesia bèrdat presente. Jones, Pastor A.T. Jones i Pastor Wagner tabata e pastornan ku Dios a usa den e tempu ei pa proklamá e mensahe aki. Ellen G. De White a steun nan kompletamente, pero nan a risibí un rechaso flagrante di e Konferensia General di e tempu ei. Ja. Dus loke nos ta pasando den awor aki no ta nada straño, ta un ripitishon di loke a pasa na diesocho kuarenta i kuater. Juist, un ripitishon, un ripitishon gewoon bo ta kue gooi plake, kopié, plake den nos tempu. Te me un malchi, me un mensahe, te me un ko. Right? Dus nos ta mira, danki ruman Solis ke men bo ta mira diesocho, diesocho ochenta i ocho su ripitishon Den nos tempu aki ku e kos ta bai tuma lugá e mesun kos. Dus, kua mensahe ta bai kabes kabes ku e spiertamentu di e e e marka dje bestia ku ta bai wòrdu implementá ku ta e Sunday Law? Uiteindelijk kua marka kua kua mensahe ta bai kabes kabes ku e profesia aki? E mensahe di? Hustifikashon pa medio di fe. Juist, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Right, dus esei ta e mensahe ku ta kompañá de fakto, Hermana White ta bisa den Revelashon dieskuater, versíkulo seis, ku e mensahe eigenlijk di e tres angel ta en si e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Right, dus ora bo pluis e uit, bo ta bin komprondé, hey, te koki ta e kos ku Dios ke logra. Anto, uiteindelijk, e ta p'esei ta bisa bo pa bo no adorá e bestia, ni su imágen pa bo no risibí di su plaganan. Right? Dus, si bo no adorá e bestia, tegenovergestelde ta adorá Dios. Anto p'esei e Sabat ta bien den den e sena komo algu importante pasobra e Sabat ta mustra nos na ken? N'e Kreador. Mustra nos ku ta un Dios tin ku tin mester di òf meresé tur adorashon. Manera ta bisa den Filipensia dos, dies i diesun, ku Hesus tur dia mester dobla pa Hesus i tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor. Markos dos, bintishete i bintiocho ta mustra nos ku e ta Señor di Sabat tambe. Right? Ok. Dus awor e ta bisa bo ku den e crisis aki ku ta bai bin nos dilanti, ku ta na kaminda aki, ah, nos ta mirando e ta dobla bòg ta bini, den e tempu ei mester di un grupo, mester di un remanente. To kiko e remanente ei ta bai hasi? E ta bisa bo na komienso, na kuminsamentu di e tempu di tròbel. Bo mira den ki tempu e ta pone? Na kuminsamentu di e tempu di tròbel. Ora ku e lei dominikal ta mas den su pik, ku el a yega na pasa komo lei, ei den Dios tin mester kiko? Hòmber i muhénan balente. Awor, a ke bo? Ta p'esei mi a kuminsá ku e kurashamentu, pasobra no ta solamente un asuntu di home church òf self support, eseinan ta gewoon training. pa loke ta bay bin djis aki. Dus si nos no por para pa un kos ku no ta hiba nos na bida òf morto, un kos gewoon, ku no ta menasá nos na morto, anto yori nos no por bay para ora ku menasa di morto mes bin. Sa si ruman a keche. Si awoki mi mi ta kambia di opinion etcetera, lo mi bay kambia opinion den e tempu ei. E ta bisa, Nos tabata yená ku e spiritu santu segun ku nos tabata bai i proklamá e sabat mas kompletamente. Nos a mir'é? Ke men esaki, bai ward'é, duna mami. Dus esaki, eigenlijk mi ruman, nos tin bai mas deep, mas, mas profundo ku e sabat. Ok, dus i nan nos ta mira e rasonnan di e sabat i kiko presis Dios ke logra. Dus Dios ke logra na hasi nos mas i mas manera dje, segun ku nos ta bin sabat tras di sabat pa adorá, manera Isaías 66 versíkulo 23 ta bisa. Laga nos les'é tòg. Tin un ruman ku ke les'é? Isaías seis seis. Ruman ku kier les'el, Isaías 66, versíkulo 23. Isaías 66. E ta den bo Beibel, mi no tin e riba pantaya. Awor aki. Tin ruman ku kier les'é, Isaías seis seis. Sí, no Ta tiene miedo. buscando e papu, sí, verdad. Ok. Yes, seis, seis. Ki versículo e ta? 23. 23. Versículo 23 ta bisa, I lo ta di luna nobo pa luna nobo, i di sabat pa sabat, ku henter humanidat lo bin pa buig mi dilanti, Señor ta bisa. Ok, ke men verwagt den e tera nobo? Verwagt enanan ku nos lo ta bai ta adorá di kiko? Di sabat pa sabat. Anto fe awoki nos tin ku adorá di kiko? Di sabat pa sabat. Dus tur fe awoki e training, e training ta riba e mundu. Ora nos yega shelu ta djis nos ta bai kontinuá Ah, ok, pero awor liber di piká, liber di e naturalesa, liber for di presensia etòl di piká, ok, pero fe awoki e kos tin ku kuminsá. Mira kon importante ta pa nos no posponé e yamada, e yamada ta awe, so training tin ku kuminsá awe, ok, nos niun no ta binse Hesus kla kaba. Bo ta bin rou manera bo ta, kurú manera bo ta, anto Dios ta bai moldia, transformá, kambia. Dus, no pensa ku mi mester ta kla pa bini. So kla bo no ta bai ta fuera di Hesus. Den Hesus nos ta bai ta mehorando, kresiendo kada bes di nobo. Esei bo tin e proseso di santifikashon, right? Ke men sabat tras di sabat. Ta pa nos wòrdu santifiká, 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 kambiá, transformá, moldiá, ke tu bai pa nos por yega pa parse mas i mas Hesus. Ke men kada un sabat, kiko mester tin? Ki mester ta mi eksperensia kada sabat di nobo? Mi ruman. Mehoransa spiritual. Kota? Mehoransa spiritual. Mas serka Mehoransa. di Sus. Mas Juist. perfecto. Mhm. Meskos Entonces, ku, ja. meskos ku mi sa puntra rumannan siniki, bo tin un palu di mango grandi Ja. ku mango hecho na dje, anto bo tin un ku un palu di mango chikitu di seis luna. Mi sa puntra nan kua ta mas perfecto. Tin rumannan di ta tin tendencia di bisa mi, esun mango grandi, e pal mango grandi ku fruta kaba riba dje. Sí. Kaminda ta tur dos ta perfecto. Ja. Esaya ta creciendo. Esaya Sí. a madura kaba. Amen. Esaya a wordo glorifica kaba. Ja. Amen. Sigur, sigur. So, e te tur dos ta den un proceso. E no mesun a bai dilanti of esun a cuminsa prome of esun whatever, pero cada un ta den su proceso. Right? Anto asta nos por mira ku tin ta krese mas lihé ku otro. Depende ambiente ku e ta, depende tur e kos, ta depende di hopi kos, entrega ku tur e tipo di kosnan ei. Ah, manera mi ta wak mi ruman Win, un mata ku mi tin akinan, right? Mi a pone pafó, e mata no ta bai nin bin. Mi a hink'é paden, e mata kuminsá krese. Ta depende di e ambiente ku e mata ta, e mata ta kresiendo masha bunita. Right, dus e ta den un proseso ku depende na unda bo ta tambe. Dus e e esei tambe ta un parti importante. So krese, si nos tur ken ku ta yega serka Hesus e por keda meun ko. Right, pero e ta depende tambe di bo environment, unda bo ta. Right, di kiko bo ta ekspone, kiko bo ta bo ta meimei di dje. Si bo pa bo kresementu bo tin hasi tur kos. Right? Sakrifiká pa bo por krese. Dus e santifikashon, e sabat tras sabat ta hopi importante pa nos por mira kambio bèrdat den nos bidanan. Nos no por keda meskos. Santifikashon ta manera e palabra ta bisa, santu, mas i mas i mas santu. Nos a mira kon e angelnan, e serafinnan, ora nan ta papia di Dios, ki nan ta bisa? Nan ta bisa un bia santu. Continuamente santu, santu, santu. Santu, sea, yeah, paso Dios ta totalmente santu, 100%, ke men, pero nos tin un krese, eh? Krese, krese, krese. Dus e santifikashon aki ta for a lifetime, pa bida largu, nos mester ta bai ta kresiendo. Anto e sabat aki ta importante Pa ku esei, p'esei el a bisa anto, el a santifiká e sabatnan. Right? Pa nos tambe por ta santu meskos ku e ta santu. Awor, kiko ta e pensamentu di mayoria, ruman? Nan ta bisa bo, No, nos no por ta santu. Mi sa si ruman a tende eseinan. Nos no por ta santu. Ku bo no ta santu ta un kos, pero si bo no por ta santu ta un otro kos. Ok? Ami por laga di ta santu, pero ta esei Dios ke pa mi ta asi. No ta bèrdat? Ok. Dus e sabat juist ta pa esei. Ok, awor ta bin, e ta bisa hopi aña pasá, e ta sigui bisa den Early Writings, ora nos tabata un pueblo masha chikí, E sirbidó stimá di Dios mirando den futuro a skirbi, Nos a sali i a proklamá e sabat mas kompleto. Awor, ki nan tabata atrobe? Di hopi aña pasá? Bon, ya pa nos mas aña ainda pasa, right? Kiko nan tabata ta? Un pueblo masha chikí. Nos a mira esi, mi rumannan. Ke bo tin ku tin miedu awor pasobra nos nos ta nos ta chikitu? No. Boso mirando den futuro ki nos ta bay mira? Ku nos ta sali bay i proklama e sabat mas kompleto. Tur esaki nan ta enkurashamentu. Awor, ki ora ta e komienso di e tempu di tròbel? Mi a menshona un parti awor i kaba. Esaki ta klaramente indiká den e konteksto pa e periodo kortiku Djis promé ku e plaganan wòrdu bashá riba mundu e periodo aki nos teme e ora di su bishitashon, e tempu despues di e imágen di e bestia ora ku el a wòrdu formá i e tormenta di persekushon habri. Ok, dus manera nos a bisa kaba, manera e lei dominikal pasa e tin fase, no ta manera nan bisa ok awor nos a pasa e lei, dan persekushon dirèkt, no, ainda e enemigo sa kòrda bon, nos tin un kòrda ku un kos diabel ta wak pa nos rindi, manera e ta bin sweet promé, e ta bin suave promé, tiki tiki pa e gana bo na su banda. Pero ora ke mira ku nos no ke tende, ku nos ta terko pa skuch'ele, nos ke hasi boluntat di Dios, anto yori e ta sende e vlam di kandela. Nos ta kòrda ora ku Nabukodonosor a puntra Sadrak, Mesak i Abedniko, ke el a puntra nan ora ku e hòmbernan a bin reda riba nan? Ke el a puntra nan? Nos wak e fase aki den Daniel capítulo 3. Nos bai den Daniel 3. Nos comprende e fasenan aki. Nos ta einan, rumannan? Daniel 3. Nos ta einan? Si rumannan ta ei, rumannan. Uh, ok. Ok, Daniel 3, versíkulo 12. E ta bisa, Tin algun hudiu ku bo a enkargá ku atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta Sadrak, Mesak i Abednego. E hòmbernan aki, o rei, no a hasi kaso di bo, nan no a sirbi sirbi bo diosnan ni ta adorá e imágen di oro ku bo a lanta. E ora ei, yen di furia i rabia, Nabukodonosor a duna òrdu pa trese Sadrak, Mesak i Abednego, anto e hòmbernan aki a wòrdu tresé dilanti di rei. Nabukodonos, e ta bisa, Nabukodonosor a kontestá i bisa nan, Sadrak, Mesak i Abednego, ta bèrdat boso no a sirbi mi diosnan, ni adorá e imágen di oro ku mi a lanta? Wak? Dus ainda e rei, laat ons pone als het ware, ainda ta un tiki lief. E ta mustra un tiki lief. Ainda ta hasi pregunta, duna bo chèns di pensa bo bon, duna bo chèns di hala atras for bo desishon. Ainda e ta, entre comillas, un poko lief. Right? Pero, e ta bisa na diesinku, e ta dusa nan, oke, awor mi ta bole bisa algu. E ta bisa, Awor si na momentu ku boso tende e zonido di kachu, fluit, tamburein, alpa, saterio, dudusak i tur sorto di muzik, boso ta dispuesto pa tira boso kurpa abou i adorá e imágen ku mi a traha masha bon. Ma si boso no adorá e imágen, boso lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente, i ki Dios tin ku por libra boso for di mi man? Anto e ora ei Sadrak, Mesak i Abednego a kontestá rei i a bisa, O Nabukodonosor, nos no tin mester duna bo kontesta riba e asuntu aki, ma si ta asina, nos Dios kende nos ta sirbi por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, i e lo libra nos for di bo man, o rei, ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Oke, awor, versíkulo diesnuebe ta mustra nos e otro fase awor. Pasobra e fase aki, versíkulo diesnuebe, e ora ei Nabucodonosor a yena ku fura, furia, i su ekspreshon di su kara a kambia Pa ku Sadrak, Mesak i Abednego, el a kontestá dor di duna nan òru pa hasi fòrnu shete bia mas kayente ku kustumber, i el a ordená guereronan baliente di su ehérsito pa mara Sadrak, Mesak i Abednego i tira nan den e fòrnu di kandela. Ke men? I nan nos ta mira kiko? Fasenan, mi ruman. No ta dirèkt e persekushon ta bai bin. Ainda bo tin chèns di hala atras, bo tin chèns di kita for di e Sabat pa aseptá e lei dominikal, e dia di adorashon falsu. Ma si nos keda pretendé, anto e ora sí e furia di e rei, e furia dje enemigu lo bin pa kaba ku nos. Anto, den e furia aki, imaginá bo, mi rumannan, ora ku e kandela, e fòrnu a bira shete bia mas kayente, i den nos tin ku prediká e sabat aun mas kompleto. Rumannan mira ku e kòke ta eksigí un balentia. Pasobra e fòrnu ta wòrdu hasi shete bia mas kayente. Ya, nos tin, nos ta bai tin kurashi pa prediká tòg e sabat mas kompleto tegenover di djadumingu. Normal ta mira ku no ta un dos tres e kòke ta. E ta un kos ku nos tin ku build up for yawoki. E un konfiansa, un dependensia. Pasobra Sadrak, Mesak i Abednego i pata pati kurashi mi rumannan. Ta dilanti di un rei ku ta un orde ta duna nan a muri. Pero nan a hasié. Nan a hasié. Nan a train, nan, nan, ah, nan, nan a, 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 a para pa Cristo, pero nan a siña den kon nan chikí. Kòrda ku den, den Daniel unu, nan a train den e parti di alimento, den e parti salud. Kaba bin e parti di e, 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 e imagen. Mesun kos awor nos ta tin e Covid, parti salud, esei tabata un training, right? Anto kaba loke ta bini di dos la ta e lei dominikal. Si nos no para ku e promé, nos ta kere nos por para ku e di dos? Nos a mir'é? E promé tambe den Daniel unu tambe ta tin menasa di morto. A mir'é? Pero mi rumannan esaki ta lokual ku nos ta den dje awor. E ta bisa, E nos, den e teksto aki tambe ta surgi e kon di proklam'é mas kompletamente. Nos tabata yená ku e Spiritu Santu ora nos a bai dilanti i proklamá e Sabat mas kompletamente. Solamente ora e tèmpel a wòrdu limpiá, skucha bon, i iglesia a wòrdu purifiká, por bini riba dje e bishitashon di e gritu duru. Solamente esun ku ta bashí di su mes por ta esun yená ku spiritu. Christ Object Lessons. Ta mir'é? Dus, i solamente esnan yená ku spiritu por proklamá e Sabat mas kompletu òf mas kompletamente. Oké, laga nos para ketu riba esaki un ratu, mi rumannan. Dus, e asuntu di e Sabat aki ta gewoon asina e koe ta bai? Mi rumannan, mi rumannan ta pensa. Gewoon asina nos por bai prediká e Sabat mas kompletu? Òf e koke ta eksigí un kos mas ayá? So nos ta tende di e lei dominikal, nos a kaba e play e video, pero pero ta gewoon asina ta kana drenta den e tempu ei? Ah, pasobra nos ta e pueblo di Dios ku ta warda mandamentu di Dios, tin e testimonio di Hesus, te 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 koi? Òf E tin ta algu mas? E ta eksigí un un preparashon total. Sí. Esei e ta eksigí. Un balentia grandi. Sí, sí. Bo ta investigá meskos ku den e tempu di Moses, no? Ora a yega na borde di Kanahan. Sí. Anto e spionnan a bai spioná i mira pa nan mes, konfirmá loke ku Dios a manda nan bai tuma. Ya. Ya. Anto nan mir'é, pero nan mira un nan mira un obstákulo grandi den dje. Sí. Pero e preparashon, e fase promé, tabata e preparashon di santifikashon, manera ta bisa, pa bira perfekto. Anto tabata esun den desierto. Si e preparashon. Awor sali fi den desierto pa e lugá òf e tera fértil. Bo bai te, bo bi tume. Pero e kobardia drenta den nan kurason. Aunke ku nan a mira milagernan tras di milagernan, bondat di Dios tras di bondat di Dios, kuminda tras di kuminda ku nan a por nada sin traha. Ora a yega na borde di Kanahan, bo sa ki ta pasa? E pueblo aki, un lo bai diskurashá otro. E kos ei sosodé den Covid tambe. Den Covid, e kos ei a sosodé. No, bo tin ku kem'é, no, bo tin ku kem'é. Mi ta mira den iglesia kiko ta pasa, rumannan ta distansiá for otro. Obedesé e gobièrnu kompletamente, dos meter di distansia. Otro tabata spuit kos den man. Si bo yega den iglesia spuit kos den man. Otro bisa no. Ta 50 hende so mester tin. Bo mester sa e otro servisio, e otro servisio, wara e e segundo servisio pa bo bin. Ruman ta deskrusá ruman nèt awoki na borde di Kanahan selestial. Yes, yes. Valentia mes mes. Esei mi ta bisa. Sí, sigur, sigur. Dus pa bo ta mir'é, eh. Dus, manera bo ta bisa, ei tin, tin, dus laat mi bisa, mester tin un preparashon. Right? Dios a bin ta prepará e pueblo, pero no ta tur a drenta. A mir'é, no ta tur a drenta. Laat nos wak den Hebreonan kuater. Kua ta e motibu dikon no ta tur a drenta? Esei nos tin ku komprondé. Ora nos papia di e sabat mas kompleto, loke ta bai bini, nos ta pensa hopi be ku ya, komo pueblo nos ta kana drent'é gewoon, paso ya, nos ta wara mandamentu manera e lema ta bisa, right? Nos ta nos tin e testimonio masha bunita mes, e lema ta bisa, pero en realidat ta nos tur ta bai partisipá den esaki. E yamada t'ei, e profesia t'ei, e promesanan t'ei, pa ta nos tur ta bai partisipá den dje. Nos a mir'é, wak, wak ku ta bisa den Hebreonan kuater, versíkulo kuater, wak ku ta bisa, Pasobra asina ki el a bisa un kaminda tokante e di shete dia, i Dios a sosegá riba e di shete dia di tur su trabounan. Right? Dus e ta quote tambe Génesis dos dos. Anto e ta bisa, I atrobe den e parti aki nan lo no drenta mi sosiego. Awor ku ken e ta papia di nan? E ta papia di e Pentecostalnan, Mormonnan, e pueblo. Ke men e ta bisando e pueblo no no drenta su sosiego. Awor nan tin e sosiego komo pueblo di Dios? E dia, nan tin e dia? Sí, nan ta papia dje dia. Nan tin e dia, pero nan lo drenta den dje? No, kon por ta posibel, mi rumannan awe, ku nos por ta bishitá riba iglesia riba Sabat, e dia korekto, pero sin por drenta realmente den e sosiegu? Kon i ta vervelu? Wak, dus bo ta manera bo tin un ko pero ei me bon tin e. Bo tin e sabat pero e dia ta korekto pero ei me bon tin e sosiego. Ke men tin un ko ku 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 no ta klòp. Wak, loke a pasa den Hebreo kuater kuater puntando bèk na desierto e ta mustra nos awe te mesun kos ta bai ripití. Right? No ta sufisiente bisa ku nos ta un pueblo, nos ta e vèrshe, eh, e vèrshe ta Revelashon diesdos, diesshete. Ah, ken nos a ta? Ah, nos ta adventista. Ah, ok, great, great. Nos ta e pueblo di Dios. Kon bin, kon bin? Sí, pasobra nos ta warda mandamentu i nos tin e testimonio di Hesus. Ah, ki ta e testimonio di Hesus? E spiritu di profesia. Bueno, e ta un vèrshe, pero e ta un realidat. Bo wak e? Unu ta un vèrshe, e otro ta ke esei ta un realidat. En bèrdat den den mi bida, den bo bida, den nos bida, den e pueblo su bida. Pero den Hebreo kuater nos ta mira ke kos ta djis un vèrshe. E no tabata un realidat so nan no a drent'é. Anto e ta bisa den versíkulo sinku, I atrobe den e parti aki nan lo no drenta mi sosiego. Awor, si nan no drenta e sosiego, kon nan ta hasi prediká un sosiego mas kompleto? E ta bai tòg? Si nan no por drenta den su sosiego, nan por prediká e sabat mas kompleto. Mi rumannan, awe ta mesun kos. Si nos no drenta e koi, E sosiego aki nos no por bay predica niun sabat pa saca niun hende fo'i niun Babilonia. Nos cu nan tur ta keda den. Asina mes. Awor, Sí. mi ta buscando aki. Ah, bon. Ah, mi Sherwin tin un pregunta, mi ta laga e bay prome. Bon? Ok, sí. Dal bay, Ingrid. Sí, mi pregunta ta, ya pa rumannan por haña e konosementu pa amplia kiko ta ku nan no ta drenta sosiegu. Ke men ampli'é pa mi moda ku rumannan por komprondé ki ta nifiká. ku nan no ta drenta sosiego pasobra hopi ruman ta warda sabat pa sabat pero ki ta e nifikashon ku nan no ta drenta sosiego? E koe mi ke pa bo habie pa mi Steven. Ja. Na promé lugá, wak, na promé lugá e ta fásil pa komprendé, pero numa nos komo Iglesia Adventista ta rechas'é gewoon, pasobra Juan a bisa ku el a bini, Jesucristo a bini na esnan, esnan ku ta di dje, ma esnan di ku ta di dje a rechas'é. Wak, fásil. E kos ta inkredulidat, hebreo mes ta bis'é. Sí. Ok? Wak, nos, wak, e problema ta no, bo sa kiko nos tin ku hasi awor aki? Si nos ta mira den e Bijbel ehempelnan clásico, e fayamento di Israel clásico, bo sa kico nos tin cu bisa nos rumannan? Wak aki, si nan ta corda Covid. Covid, Iglesia Adventista faya. Ora ta tin lockdown, esey tabata e kern dje cos, lockdown. Ya, bo no tin mag di habri bo iglesia pa motibu di un virus. No ta berdad? Bo ta haña bo ku e iglesia evangelista si a keda habrí. Ya, iglesia evangelista si a keda habrí. E pastor John MacArthur a keda para, gobièrnu a manda polis E hòmber keda para bisa tende ki, Rumannan, ta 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 kon bosan ke pa nos lockdown? Dios su iglesia, anto un virus t'ei, nos tin mester resa, orashon pa kem'é. Bo sa ku e polisnan por a duna kontesta, no? Bo sa ki nan hasi? Bisa si, pero gobièrnu a bisa lockdown ni kos aki, si no, bo ta haña multa di 5000 dòler. No a lockdown. Na bin p'e e siguiente be mesun kos a sosodé. E di tres be mesun kos a sosodé, nan a hib'é korte, dun'é penalidat di tantu mil dòler. Bo sa ku e hòmber aki a para defendé su kaso i nanan sin un abogado, anto ki a gana e kaso. Anto Iglesia Adventista ku tin e bèrdat No hasié. Bo sa kel hasi? Kobardia. Kobarde. Ke men di iglesia faya pa plan, anto awor aki e tin ku plan pa faya. I men e kos ei, awor bo ta tin ehempel den Bijbel, bo ta mira e kosnan den Bijbel, awor bo tin den realidat awor. Covid 19 ba faya. Anto na, anto e disco rayá ku rumannan ta bin kuné, ta bo mester, bo relashon mester ta bon ku Dios. Bo mester tin relashon ku Dios. Ah, bo, bo mester fija bo brisa na Cristo. Loke mai e kos tin, pero wak ki ba hasi ya? Bo a lubidá. Bo a lubidá asina lié. Kiko ba hasi ya? Daniel, dos fase. Promé, bo mesa es e parti di salú. Despues e di dos e kita adorashon. Si bo faya parti di salú, bo ta kere lo bo esei sí, lo bo no faya. Ya. Asina mes. Ta inkredulidat. No ta kere. No ta kere di e palabra. Mania ta skibí. Asina mes. Aha, kiko mas? Danki mi ruman Win. Pero wak, mania ta skibí, pero awor bo mir'é pasa awor den covid, bo mir'é pasa, tòg bo no bin bèk, tòg bo ta keda papia meskos, ta straño, inkreibel. Juist, juist, asina mes. Ki mas? Danki mi ruman Win. Ke mas? E primer pregunta di Sherwin. Win a spliké bo. Boso ta tin un parti tambe den Mateo 24, kaminda ta bisa wak pa bo Huida. bosnan huimentu no ta den tempu di tempu di friu, anto e ta bisa otro un parti tambe. Ke men ke nifikashon ni ta? Kiko nan ta nifiká? Ta bon por amplia nan. Dia duna e parti bo parti temporada di COVID. Ma en bes di nos konfia den Cristo riba su dia kompleto, otro kos ta bini en bes. Stem dominee bai un tiki. El a stoi papia. Ah, ok. Fred, bo ta ke bisa algu mas? Sí. Aha. Ok. Um, Dale- Sí, dale bai numa. sí. Um, mi parti tabata asina aki. Drenta den e deskanso di Dios, no? Manera ta bis'é den Hebreo 4 i e ta pa um, Observá e Sabat komo un tempu sagrado i e ta salbashon pa medio di grasia, pero pa medio di fe i obedensia. Ja. E no ta gewoon um stòp ku bo trabounan físiko so. Juist. E ta nifiká laga tur bo interesnan personal un banda i konfia plenamente den Hesus. Bo por haña un ehèmpel manera Esteban, Steven. Ja. Um, Esteban, ora ku nan a kue pa nan piedr'é, si bo wak den Hechosnan ocho, e hòmber ta bisa el a fiha su bista na shelu, anto el a mira e gloria di Dios. Anto Unda el a mira akinan? Unda, unda Esteban a mira? Unda su focus tabata ora e tabata den e momento di su angustia i ku e tabata bai wòrdu matá, sakrifiká pa Kristu Hesus? Unda su bista ta ta? Hm? Shelu. E tabata, sí, el a bisa Hesus pará na man drechi di Dios. Anto el a bisa, Ata mi ta mira e shelunan habri i e Yu di hende pará na man drechi di Dios. Ke men e hòmber por a, ya, pa skapa fe djendenan e momento ei no tabata fásil, pero den e kaso di, ku e men hòmber ei? Pedro, ku no tabata kla, E no por a proclama e Sabat completamente ora cu nan a bin cu e Jesus ei. Paso ate cu San Bechi ta corta orea di Malco. E no Juist, ta juist. depende di Jesus completamente. Pero Juist, juist. contrali di esei, bo ta mira con Jesus si ta depende. Paso e ta bisa tende, never mind te koe, ami tin asina un ehercito grandi ku por bin defendé mi. Mi mester pa abo bin ku bo machete stompi of bo whatever. Hende nan no ta yega, nan ta yega tur hende ta dal abou morto kinan. Pero El a ki duna, pers el a aha. duna hasta un demostrashon di esei. Juist, juist. Ora Hesus pensa bisa tardi kel. Nan a dal abou. Nan a dal abou. Exacto. Pues Hesus a depende completamente di su Tata. Anto, ya, ami ta bisa asina aki, ta fácil pa bisa, pero ojalá, rumannan, ku nos por siña e dependencia di Hesus ei. Pasobra ora ku nos, ora ku nos um, siña e dependencia di Hesus ei, no? Wak, akinan e ta bisa ku Pablo no a repentí. E otronan, e pueblo a bai huntu riba dje, miéntras ku e ta invoká Dios, anto el a man'é konsagrá mas promé ku el a muri. Nan a wòri meke ku ei, nan wòri ku su testimonio, nan a bai pa piedr'é tòg. Ke men kiko nan a hasi? Nan a, e Beibel ta bisa, nan a tapa nan orea. Nan a tapa nan orea pa nan no skucha e deklarashonnan dje hòmber, pasobra te na su morto e ta prediká ketu bai. Ketu bai. Nan a tapa nan orea pa nan no skucha lokual ku e tabata bisa. E ta den den Hechosnan shete, Wara mi wak, nan a grita na bo, aha, 57. Hechosnan shete 57. Men nan a tapa nan orea, nan a rechasá, manera Win a bisa hoy, pa nan no aseptá e Señor di Gloria pa medio di su profeta. Anto e hòmber a muri un morto glorioso, na modo di papia, no? Anto einan, pero riba su testimonio, despues Hermano White ta bisa ku kome e hòmber ei, Pablo mes a bin kombertí, Saul a bira Pablo, anto ta tin hopi saserdotenan tambe ku despues den Pentekostes a bin aseptá Hesus komo nan Salbador personal, anto a entregá nan bidanan. Awe tambe. Hopi kos ku nos lo bai pasa den, rumannan. Nan lo mata nos, nan lo daña nos karakter, nan lo kita nos nòmber, nan lo hasi hopi kosnan malu, pero na e, pasobra eigenlijk ora ora ku Esteban a a muri ya einan Pentekostes a pasa kaba. Pero awor aki sí, nos Pentekostes ta na kaminda ku 88 kuater, ora ku e Spiritu Santu lo wòrdu dramá ku tur su poder. Einan Dios lo habri wowo di hopi hende di henter mundu pa nan mira e gloria di Dios. Anto si nos ta den e sosiegu di Señor, konfiando plenamente den Hesus apesar di peliger di morto, nan lo mira Kristu den nos. Úniko kos ku nan por hasi ta rechas'é. Pero nan lo mir'é den nos basta nos ta kompletamente entregá Confiando plenamente den Cristo. Amen. Juist. Ke men di inanan, de otro ya, meneer wat bisa ei, Esteban a prediká un sosiego, un sabat kompleto einan, den akshon. Amen. The spot. Yes, Right? Anto, on the anto spot. na, sí, anto nan mira su kara, manera kara di un angel. De otro palabra, nan mira Duele trans. Amen. Anto Amen. esei e significa cu anto Bijbel bisa tambe no cu e ta yena cu spiritu. Ke men di e ta tin un transformacion ei. E ta tin un cambio ei pasobra atrobe loke Sabat haci eigenlijk e doel tambe ta santificacion. Tur Sabat di nobo. Ke men si tin cincuenta y pico Sabat den un den un aña ta ta nos mes cada un aña nos mester mas un stap mas cerca si di di e karakter di Hesus. Si e no a tuma lugar anterior e tin un cos no ta canando corecto cu mi. Sí, no. Pasobra Stevens a kita e kos, anto ku rumannan, mi no sa ku rumannan a ripará e kos ei, pero tur sabat meinta Satanas ta buska un manera pa trese problema den kasnan. Sí, den hogarnan, di un manera of Sí, otro. anto ke mens ta ta su challenge riba nos pa nos por kibra e sabat of ehersé un, laga bisa un algu den nos karakter ku no ta di Dios. Ja. Tur sabat e tentashonnan ei ta bini. Anto ya, e e ta lógiko pasobra Bo ta purá pa bo bai iglesia. Serka nos akinan nos ta den preparashon, tur kos mester ta kla, e juk mester ta kla, e aparatonan mester ta poné, tur kos mester ta na orde, stulnan nètjes. Bon, ya esei Brother ta hasi e fecha bièrnè. Pero bo ke pa tur kos kana bon. Pero meimei di tur e kosnan ku ku bo ke ku abo ke pa kana bon ei bo tin ku dependé di Kristu pa e laga nan kana bon. Bo por lanta sa ta zundra tur hende pasobra ke esaki ke esaya pasobra ta kua sabat bo ta warda asina ei. Bai! E ta un challenge, eh? Pero Dios yuda nos, anto pa nos por mantené e spiritu di Dios huntu ku nos tur sabat tambe. No simplemente pa bisa, hey, nos a warda sabat, ta tin servisio, pero servisio yen pleitu ku ku malkontentu, ku zundra. No, no, no. No, e ta bai, e ta bai, e ta bai. E ta bai, anto i nan e kos ta sinti pasobra mayoria bes e kos ta djis ba warda e e dia. Of bo ta tin servisio e dia of bo a bai servisio e dia. Pero no ta e koe Dios ta esei ta bon, pero no ta e koe ta e kos simplemente pa bo bai. E kos mester ta bo mester por risibí, bo mester ta ready pa duna, risibí riba e dia ei. Mi mira hermana Vivian su mic, hermana ke bisa algu? Sí, sí, ruman. E ta abrí? Mic ta abrí? Sí? Sí. Aha. Um, Mi ta mi ke pone mi bos huntu ku esun di e rumannan ka bai dilanti, anto mi ta mira e sosiego e no ta den sabat so. E sosiego ta den henter e mandamentunan di Dios, pasobra ku ora ku hende tuma e sabat anto e ora ei e otro partinan ta keda afó, anto e ta keda bashí tòg, pasobra e hudiunan Dios a duna nan e mandamentu riba e dies riba Seru di Sinaí, pero nan despues nan no a kòrda mes riba dje. Anto huntu ku e sabat ta den e mandamentu, anto e mester ta kompleto, pero e no tabata kompleto. E ta Nèt awor tin un yamada ta stroba mi. E ta, si e ta stroba mi ora. Si, aha. Ora mi ta keda te aki no. Bo. Danki, danki mi ruman. Juist, asina ta mi rumannan bèrdat. Let me just check mi ora, si. Asina ta en bèrdat ku um. Nos mester por eksperensiá esaki. Ok, dus nos mester por tin e, si e manera ta bisa kinan atrobe, nos tabata yená ku Spiritu, dus nos mester a risibí e último yobida, nos tin ku risibí pa nos bai dilanti i proklamá e sosiegu òf e Sabat mas kompleto. Solamente ora e tèmpel a wòrdu limpiá i iglesia a wòrdu purifiká, por bini riba dje e bishitashon di e gritu duru. Ke men di no ta e grupo grandi ku nos ta mira awe, e mayoria ta bai risibié, sino esnan ku ta kla pa risibié so lo risibié. Esnan ku ta den preparashon lo risibié. E ta bisa solamente esnan ku ta bashí di su mes, ku e no tin e ami den dje, bibu, por ta esun yená ku spiritu. I solamente esnan yená ku spiritu, lógikamente ta nan so por proklamá e Sabat mas kompleto. Nos a mir'é, no, rumannan? Anto el a bisa, Ken ta e nos? Ora e ta menshoná den e sita aki, nos a bai dilanti. El a bisa, Oke, klaro, ta e pueblo di Dios, e pueblo adventista shete dia, riba esnan ku ta na e momentu ei a optené e viktoria. Kua viktoria? Viktoria riba piká i ku ta reflehá e imágen di Hesus kompletamente riba nan, segun Early Writing, página 71, riba nan e último yobida a kai. Hmm. Ke men di esaki ta busa nos hopi, mi rumannan, ku no ta atrobe, no ta djis warda òf ta liber riba e di shete dia ta hasi e kos e kos. Sino en bèrdat nos mester den e proseso di santifikashon. Right? Viktoria riba piká reflehá imágen di Hesus. Right? E bisa tuma nota kuidadosamente ta solamente esnan ku ta reflehá e imágen di Hesus kompletamente ku por wòrdu proklamá e Sabat kompletamente. Pasobra naturalmente ta Hesus ta esun ku ta e Señor di Sabat. Nos no si mir'el e awe, mi rumannan, parando ketu riba e puntonan aki, manera ta bisa den Testimonio para la Iglesia sinku, Ultimo yobida ta eksaktamente meskos ku risibí e seyo di Dios. Kmé nos tin ku traha pa nos por risibí e seyo aki, òf traha den e sentido di konfia Dios, dependé riba dje, hasi nos parti tambe pa ku nos relashon pa ku Kristu, pa nos por bira mas semehante na dje, pa nos por risibí e seyo di pertenensia, pa nos por pertenesé kompletamente na dje. Laat mi djis wak algu aki, pasobra mi tin den pipeline, laat mi djis wak un ko. Ya, ta nada. Nos por kohe otro siman tambe un pida. Nos ta wak. Si no, nos ta bai otro siman ku e tema di profesia ku mi tin den pipeline aki. Um, pero laat mi sigui. Mi wak djis un tiki mas, despues nos ta bai terminá. E ta bisa den Ezekiel 20 diesdos, Tambe mi a duna nan mi sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor, kende ta santifiká nan. A mir'é? El a duna nos kiko? Sabatnan. Bo sa ku ta sabat tras di sabat. Pakiko? Pa santifiká nan. Ken? E Dios berdadero ta esun ku ta santifiká nos. Ke men di, no solamente nos tin bai grita ku sabat ta di shete dia, ta dia di Señor, pero tambe mester por demostrá manera Esteban, ku e ta tin e kara di angel aki i ku e tabata yená ku Spiritu Santu segun ku e tabata proklamá e sabat mas kompleto. El a prediká Kristu, ku ta e Dios di sabat ku nan a mata. Ku solamente den dje bo por haña sosiego. Bo mira kon bunita historia ta line up, kon e ta ripití. Mi rumannan stimá, dus nos mester ta manera Esteban a hasi, nos tambe mester ta bai dilanti yená ku e Spiritu Santu. proklamando e sabat mas kompleto. Awor mi kisas si tin pregunta, ta kere mi ta hisa e antrèm akinanan pa chèk si tin pregunta ku opservashon. Sí, Steven. Sí. Wak. Bèrdat mester opservá e sabat, anto mester mi bisa bo nos mester prediká e kos mas kompleto. Juist. Me e e e e kompleto mester sosodé den nos kurason promé. Ja. Pasobra bo wak aki ata menasa a yega aki. Sigur, Ata sigur. UN ku Roma ta bisando nan nan ta gewoon hues ta disidí Kua iglesia ta esun berdadero o kua ta esun falsu? Kua ta kristian i kua no ta kristian? Nan a bisa. Anto nan pone riba lista tur esnan ku no ta kristian. Anto den nan Iglesia Adventista ta a kom for. Ke men ya nos ta mirando e prueba. Anto kiko nan a bisa tambe? E iglesia nei ku no ta kristiano, asina nan di den UN, e iglesianan ku no ta kristian nos ta bai sera nan porta. Anto take over nan gebou. Asina nan a bisa. Ke men nan a kuminsá mustra bo ku, hey, wanta, bo no ta kristian. Abo iglesia adventista di shete dia, bo no ta kristian. Bo no ta konta den e grupo kristian. Anto nos ta bin pa bo. Nos ta sera e porta nei di boso iglesia, anto okupa e gebou tambe, kita e gebou fin bosan. Ke men ya e ráfaga di menasanan di e bientu fuerte kuminsá supla. Kiko nos ta bai hasi awor? Anto, wak, kada be kofu ta bin dilanti kos, e kosnan visibel. No ta den Beibel so nos a mir'é. Ya, nos a mir'é awor visibel. No tin mester fe ni nada pa hasi na, nada. Pasobra nos a mira evidensianan firme, ah, ku wowo. Awor atrobe nos a faya. Pero awor aki evidensianan ta bin, anto nos a kuminsá mira e kosnan atrobe bèk manera Beibel ta bisa nos, Firme atrobe ku mesun wowo ku tin mester di fe. Pasobra bo tabata mira nan, Dios a duna bo fe pa bo kere nan. Ki bo a hasi? Bo a kere? Ok, m'a faya di kere. Awor nan a bo visibel den covid. Awor trobe, e segunda tanga aki, ke bo ta bai hasi? Awor ta bolbe na bo evidensianan mustra bo ku tur loke ku mas skibi den profesia e ku ta kumpliendo. Awor ta mira nan, bo ta tende nan, ma bo ta kere mesun kos? No, yori si, ok, nos ta respeta bo opinion, bo a rechasa De mesun kos, e historia ei lo ripití atrobe. E pueblo lo rechasá atrobe. Kuantu ku bo kurash'é, pero bo tin ku sigui kurash'é sí. E pueblo ta rechasá tòg. P'esei, evidensia ta kla kla nos dilanti. Ata nan ta bisa ei, nan ta bai sera bo iglesia, pasobra bo no ta kristian. Ke men ta bon, awor ke bo tin ku bai hasi? Bai proklama un sabat mas kompleto. Bo ta kere lo por? Bo ta kere lo bo por? Ai. Ta problema bo ta buska no. Soba dje e sabat un esha, bo tin predik'é mas kompleto ainda, ke men ku mas énfasis. Ta morto mes bo ta buskando. Pero ta esei nos tin ku hasi, ke men i nan bo ta mira bèrdat. P'esei mi a kuminsá bisando e balantia, hòmber i muhé di den Skritura ku nos a lesa ta e nan balente. Awor nos a kabe ku e Sadrak, Mesak i Abednego. E keda ta fásil. para dilanti un rei, bo bo bida ta den su man no modi bisa. Right? Pasobra ya ta Dios ta disidí uiteindelijk, pero einan den momentonan ei ora bo bo wak ta e e bida ta den man dje rei. Ku si Dios no disidí otro di salba bo manera el a salba nan, morto. Pero e hòmbernan aki nan ta ta balente? Sí. Apesar di o rei, nos no mester diskutí, nos no ta bai buig. Desde sete punto nos no ta bai ba, nos no ta bai apseptá e marka ei. Right? Dus esei tabata e point kla, e striking point den Daniel tres, Daniel unu, Revelashon diestres, den e buki di Ester ku bo a menshoná awor, Nos ta bay pasa den e mesun cos. Pero esaki nos tin un pas'é cu fe manera Esteban a pas'é, ah, cu su cara fihá riba shelu, mirando e gloria, mirando Cristo sintá na man drechi, su abogado. Imaginá bo, eh? Su abogado sintá na man drechi di Dios ta boga p'e a bisa, Tata, esaki m'a cumpra cu mi sangre. Wak su cara ta reflehá mi. Ah, wak su cara ta refleha mi, mi, mi gloria. Ah, su karakter ta yená ku mi Spiritu Santu na mi. Mi ta tum'é asinki mes numa. E ta kla. I Esteban finalmente ta entregá su rosea. E ta muri, pero e ta bisa nan promé, e ta pidi pordon pa nan. E ta bisa e ta pordoná nan. Apesar ku piedra baranka ta bin, e ta pordoná nan. Nan a rechasá su mensahe, su testimonio, e ta pordoná nan. I e ta muri trankil den Hesus. Awor ku e ta sperando e dushi di dje asinki, ora e tende su nòmber, ora Hesus bini, lo e reis bin ariba Esteban salbá. Pero ya, Esteban ta kla kaba. Nos awor mester yega na e lèvel ei di Esteban tambe, pa nos por warda e Sabat mas kompleto i predik'é mas kompleto tambe, uiteindelijk. Mi rumannan, ku Dios benshoná kada un di boso. Otro siman nos ta sigui, ku Dios duna poder i forsa, i despues nos ta bai drenta den un tema fafelu, mi a menshoná, ora nos ta bai dil ku e profesia kumplí den pasado, den presente, pafó i paden di iglesia. Un tema fofelu, pero e ta bai ta na su lugá pasobra ta un bèrdat e ta. Bon, dus asina ku Dios menshoná kada un di boso, laga nos baha nos kabes, nos ta resa. Tata di amor, danki Señor pa e estudio aki. E rumannan tambe ku a join duna nan opinionnan, pensamentunan e otronan ku a skucha. Señor, ku e mensahe aki por sirbi komo spiertamentu, edukashon, ekipá nos tambe ku tur bon obra. Ku e mensahe aki por krese nos fe i pone nos ku nos por ta balente awoki tumando desishonnan firme pa bo bèrdat i pa Kristu, pa nos por siguié apesar di tur pero tur kos. Duna nos e kurashi, e forsa i yuda nos pa nos por prepará nos tèmpelnan pa e Spiritu Santu por biba, move i hasi su obra den nos i atraves di nos. Danki a Dios, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. Bueno, rumannan, hopi bendishon. Nos lo topa na un otro okashon. Amen. Danki Steve.